Лабыкта амтаннаах таба этэ киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕынан биллэр. Бу ас тымыр уонна сүрэх үлэтин бөҕөргөтөр. Бүгүн биһиги таба этин хатарыы уонна бу ас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги биэриибитигэр доруобуйаҕа туһалаах хатарыллыбыт таба этин туһунан кэпсэтиэхпит. Ол теманы таарыйарбыт биһи бүгүн агротехнологическай университет ас-үөл кафедратыгар кэлэн турабыт. Мин аттыбар техническай наука кандидата Семен Семенович Васильев турар. Семен Семенович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, эһиги бу бэйэҕит үөрэххит тэрилтэтигэр олус кэскиллээх, кэрэхсэбиллээх, интэриэһинэй аһы-үөлү бэлэмниир дьарыккит. Хатарыллыбыт ас диэн оттон биллэн турар иҥэмтиэтэ элбэх уонна болдьоҕо уһаан биэрэр. Туох сыллаах соруктаах үлэлии сылдьаҕыт? Так, бу 2000 сүүрбэ сыллаахха грант кыайбыппыт. Нот Север диэн тэрилтэ научно-образовательный центр Север диэн. Итики де сыалы хорга туох диэн улучшение условий жизни на севере диэн. Ону туохтаары бу олох киллэрэр биһиэхэ хакас оҥорбуттара на разработку нормативно-технической документации улаата кинилэргэ биһи кинилэргэ таба этиттэн, сылгы этиттэн хатарыллыбыт вяленный уонна полуфабрикаттарга технический условия оҥорон биэрбиппит. Ол ол разработкаларын ол тэрилтэ хоту оройуоннарга внедряйдыхтах. Оҥоруохтаах. Бу маннык оҥорорбор дьэ туох аппарат нааданый, туох үөрүйэх, туох опыт нааданый? Икки раз бу манна вяленый уонна сушеный диэн буоллабыт да, курдуллубут эт. Курдуллубут уонна хатарыллыбыт. Хатарыллыбыт, хатарыллыбыт этэ. Бу слайс диэн, бу туохтаммата цельный эти туохка быһаллар. Слайсерга. Аппаракка баһаллар. Аппаракка слайсер специально. Хиннесканы баһаллар, уонна хатардаллар. Онто маны эти мясорубканан фарш курдук. Фарш курдук оҥоруннар уонна тугунан мешоктарынан ыган таһараллар. Били туох курдук кондитерский мешок курдугуна. Уонна маннык поддоннарга уонна курдаллар. Аппарата туох диэн дегидратор диэн. Дегидратор диэн. Ол 30 градустан, например, 70 градус тоҕуһуҥҥа диэри курдуон хэп. Градус курдуон хэп. Холобура, хоту норуоттар баны салгыҥҥа оҥороллор бэйэлэрин айылҕаларыгар дии. Онтон эһи була манна аныгы оборудованиенан оҥорор буллаххыт дии. Например, хакалар туохха курдаллар бу? Күн отугар. Күн отугар. Тыал кыратык хамсатар. Онна айылҕа бэйэтэ. Айылҕа бэйэтэ хайыра курдар бу. Оны ол көрөммүт хайатахпыт бу. Оччоҕонно кини майгынныыр дуу, арычча атын буолар дуу? О, майгынныыр. Майгынныыр, аха. Маннык хатырыллыбыт эт төһө өр болдьохтоох буоларый? Вот араастык вот маннык упаковкалаах буола ылаҥарайын хронисканар. Даже если использовать модифицированную среду, вот еще срогун дисуларнар хэп. Били озоннаани туохтан сушикынныкына. Эт бээтинэн хаттаҕына маннык уостар уонна кыччыыр дии халар хас төгүл кыччыырый? Где-то 5 төгүл кыччыр. 4-5 төгүл кыччыр. Вяленое мало, вот где-то 12-13% влаги хаалар. Семен Семенович, онтон бу эһиги кафедраҕыт бэйэтэ лабораториялаах эбит Саҥа лаборатория дуу? Онно Саҥа, туох сыллаах соруктаах үлэлиир лабораторияны? Отон учебная лаборатория была дьигинэ. Учебно-производственный день. То есть студент нормально үөрэтиэххэ хэп. Бу морозильная камера бар, холодильник бар, морозильниктах, онно мясорубка бар, дегидратор бар, эт курдарга шприцтар бааллар. Колбасный, ну, халбаһыҥын оҥорорго да. Уонна вакууматор бар, араас весылар бааллар кыра ыйааһын улахаҥҥа диэри. Тохтурга уонна иһит хомуос бар. Барта бар, аха. Отон маны эһиги хайдах атыыга оҥороҕут дуу, эбэтэр бу эһиэхэ үөрэх тэтиминэн барар дуу хайдаҕый? Ато үксэ үөрэх тэтиминэн буолла. Туох учебный туох процесска, дьарыкка араас предмет эккэ сыһыаннаах предметтер бары туохтулар. Магистраннар, бакалаврдар практически үксэ маннаар занятиялара. Онтон холобура атыыга эгин диэн оҥоруккутун сөп дуу, эбэтэр производство курдук эмиэ эһиги холобура дьаһанан оҥоруккутун сөп дуу хайдаҕый? Тоҥорохпутуна пакааһынан иҥин диэбит курдук. Технические условия баар буоллаҕына оҥоробут. Бэйэбит оҥорбут разработкаларбытынан, например. Эһи холобура били чааһынай дьон эмиэ маннык хатараллар диэбит да. Онтон арычча атын буолар дуу эбэтэр бии эмиэ маннык дьиэҕэ олороммут маннык хатарыкпытын сөп дуу холобура аппарат ыллахпытына. Да, эти дегидратордар ылан оҥороххо буолла дьиэр. условия. Тэҥ буолар да иһин биир. Иһин биир тэҥ буолар аха. Технологиятын интернекка булан көрүөхтэрин например, уонна дьиэлэрдэн оҥоруохтарын эппэ. Семен Семенович, эһиги салааҕытыгар бу аһы-үөлү бэлэмнииргэ төһө ыччат интэриэстээхтик кэлэн үөрэнэрий уонна ханна үлэлии баралларый, төһө били нууччалыы эттэххэ престижный диний? Онтон технолог переработки сельхозпродукции диэн бакалаврдарбыт бу этинэн, например, чисто занимаясь каналлар, дьарыктаналлар, аха. Онтон үксэ тэрилтэбит хаха хэрийэр барта биир выпускниктар бүтүлүллэр бу. Манна бүтэрбиттэр. Манна бүтэрбиттэр, аха. Төрүт аскайын болҕомтойун күүрдэҕэ буолуо дьэ. Аха, күүрдэҕэ. Та билигин араас туоҕунан үүтүнэн дьарыктана сылдьабыт. Үүт продукция, саха продукциятын именно саха үүт аһылыгынан дьарыктана сылдьабыт. Холобура онно туох киирэбит? Онно стандартизация блин. То есть на бырпах, суораттар, иҥин диэп көрдөрү. Сүүмэх иҥин аха. Киирэн эрэллэр да? Аха, киирэн эрэллэр. Оччоҕуна эһи разработкаҕа маннык олоххо киирэн А то внедрение лыжыл. Атыыга иэн тахсан хөп булаайы. Тахсан хөп, аха. Ити хаһан буолуой? Та былгаттан уже внедрять дьыллар тертерге. Семен Семенович, бу проекттарынан эһиги туох ситиһилээххитий? Холобур бу былырыын төрдүс курс студена Герасимов Семен ылынар ылынар конкурска лучшая научная работа диэн кыттан дипломант первой степени буолбута. Всероссийский конкурс бу сушеный этке. Хаппыт экке. Уонна биир студентка бут сувит диэн технологиянан оҥоһуллубут эти дипломант второй степени буолбута. Өссө тугу хатарыкка хөбүй холобура туох былааннары туруораҕа иннигитигэр? Оттон например, биһи манна табайтын эрэ буолбакка хылгэтин эмиэ курдуппут, хатарбыппыт. Например, урут 10 сыллаахтан сыллаахха 19 сыллаах туна жыртан жыппыт сублимационный сушканы. Онна эмиэ табайтын сушканы эретибит. Туох атыннааҕа yok? Сублимационный онна бырыһыана биир бырыһыан эрэ буолар флагата. Полностью хатарылар онна Хэттэҥин хроническынан хеп. Эми маннык вакуумнан араас газомодифицированный средаын хайдамит хаятыккына. Эс вакуумнаатыккына хроническана. Антон борчу кылгас була Кылгас аха. Алтта иҥин буолар мана. Антон манна кини иҥэмтиэтин барытын дьаһдьардыы холобура бу көттөҕүнэ битимиинэ өссө күүһүрэр диэн баар. Антоннук по ха. Например, у того была где-то 60% влаги была. Олата на треть улаатар туга содержание белка, туга атын сухой веществолар улаатар содержаниета үстэ гүлүҥ. Сөп онно эһиги үлэҕитигэр, кафедраҕыт үлэҕитигэр туох былааннар баалларый? Отоманнык же үлели үлели туруққанада. Уонна хаҥа продукциябытын элбэтин хиэкканада кэҥэтэн. Күндү көрөөччүлэрбит, күн дэлэйэ биэрии салҕанар, онтон биһи билигин хатырыллыбыт эт хайдах бэлэмнэнэллэрин уонна бу ас туох туһалаан көстүөхпүт мин аттыбар агротехнологическай университет магистрана Альберт Гермогенов турар. Альберт, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, эн бэҕэн кытта билиһиннэр Бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний, туох сыалтан-соруктан, хайдах үөрэнэ сылдьаҕыный, бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ. Ньурбаттан төрүттээхпин. Антоновка оскуолатыгар үөрэммитим, 9 кылааһынан. Онно тон пекарна киирем диэммин дэттэн хайабатаҕым, толкуйдамматаҕым, бэйэм киирбитим. Киирэн баран, бүтэрэн бараммын, үөрэппин бүтэрэн баран, тон үллээтаҕым дии. Биир сыл этин аҕыйах ый үллээн бараммын үрдүзүнүөм диэн санаа киирбитим. Уонна бу технологынан Ол аата бу идэни сөбүлээтэҕин дии. Сөбүлээн Дьэрэ бүгүн Альберт биһиэхэ бу таба этин хайдах хатарылларын кэпсиэҕин уонна бу эт туох туһалааҕын кэпсиэҕин дии. Хайдах бэлэмниибитий? Биһи билигин эппитин бэлэм турар эппит просто биһи форма формалаан биэрэбит. Фарш оҥоробуллахыт. Атын фаршынан оҥоһуллубут туох эт. Онно туох баарый бу фарш кытары эһиэхэ? Бу биһи эппити таба этэ. Таба этэ, таба этэ буоллаҕына хибиннэ уонна ынах этиттэн туох антиоксидантнай свойстволаах игэмтэлээх ас буолар. Кини өр сыата өр буортуйбат, өр буортуйбат буолар. Ол иһин биһи бу табаатынан оҥоробут. Уонна перестээх, өссө составыгар туус, үс араас перец баар. Онна чеснок чесноктуут. Наһаа элбэх куппа буоллахха бээтинэн тымныйбар буоллахха. Онтон маннык мин боростуойдук көрдөхпүнэ да ас үөлүттүгэр үөрэҕим суох гынан баран ас биэритигэр үлэлиир буолан син быһаарсабыт. Холобура бу боростуойдук санаатахха лабыктаны сиэбит кыыл этэ буоллаа дии. Ол ата айылҕаттан биһэ кэлэр кини иҥэмтиэтэ туһата дьара уонна хайдах мин оҥоруохтаахпын баҕар дьиэбэр эмиэ оҥоруохпун баҕарабын диэн. Биһи икки раз оҥоробут. Бу палочка уонна слайс диэн. Билиибин маны таһаарыам. Кондитер Кондитер пекарь, но кондитерынан хайаабытым, практикаламмытым. Ага, ол иһин илиин билэр булаа Илиин билэр, билэр. Манна биир тугунан кутаҕын булаа Биир тугунан кутабын. Биир тэтиминэн? Биир тэтиминэн, отон куурбутун кэннэ бэйэбит араарабыт. Тоһутан. Антон манна хайдах буолуохтааҕый эт маннык туга наһаа ынчаҕай буолуохтаах, наһаа кураанах буолуохтаах. Наһаа кураанах буолуохтаах, наһаа ынчаҕай буолуохтаах. Кырдык уулугун да улаата. Кырдык уулук аһар сокой була кырдык уулук Уонна слайска оҥорбутугар биһи слайспытын слайсерга быһан оҥоробут. Биһиги сээнэ быһан бараммыт үчүгэй буоллаҕына слайстыыбыт, эппит аһары кыра буоллаҕына бу фарштаан баран. Дальше Онтон Альберт эн бэйэм бу эти амсайдаҕын бакайаатаҕын хайдах тиһанатын? Тын үчүгэй таһа туох пищевой ценноһатын үрдүк буолан начаас тотоҕун. Оны маны өссө хайыққа хөп. Бульоҥҥа ити ролтон им барбытта. Лапша, удон. Онно эбэн баран буккуйан ихе хөп. Оннук шөбай болар. Это биһи куһаҕан лапсаны рекламалаабаппыт. Бэйэбит аспыт поруллар. Холобура мин маны итии уобуттахпына бэйэтэ мин буола Мин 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 буола түһэр аха. Бу курдук маннык аа-дьуо ыксаабакка баттыгыт, онно таһааран Эп, онно кини оһоххо киирэн төһөр ол хатарый, турарый? Так, бу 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 именно вяленый буолар, биһиэхэ вяленый но сухой диэн арахсар. Вяленыйбыт туохтан чаас курдук турар, 65 градуска туран вялис буолар. Отон сухой буоллаҕына икки этаптаах. Кини бастакы этабыгар эмиэ алтын биир чаас турар, 67 градуска. Оттон иккис этабын иккис этабыгар хайыр этэй? 30 мүнүүтэ турар Отон өссө өссө хаттын диэн биир күн турарым түһэн баран өссө хатарар. Альберт, онтон кини туох туһалааҕый холобура доруобуйаҕа туох туһалааҕынан биллин көрдүн аахтын? Табете. Табете, табете баарын эппитим курдук антиоксидантный туох свойстволаах. Өр өр хронический уонна туох диетическай буолар буолна. Диетическай буолар тояка кини наһалбах арыыта хуох, это сыата хуох. Это это элбэх тихалы. Уонна буоллаҕына кини иммунитеты бөҕөргөтөр. Мин билэрбинэн өссө кини анемия хаана аҕыйах дьоҥҥо эмиэ хаамыы туһалаах биир күндү аһынан биллэр дии. Оннук. Оннук. Онтон маннык убаһатын эмиэ маннык катарыахпын сөп дии. Катарыахпын сөп аа. Ынах этин эмиэ да. Ынах этин аа. Ото биһи убаһатын хайы жуппут, катарыха жуппут. Туох атыннаҕай холобура катарыгар? Катарыгар отон убаһа этэ Тоҕо Тун наар наар турбат тихода. Тэҥ да маннык. Тэҥ хоҕус. Суйсата тэҥ хоҕус. Бэйэҥ идэҕин сөбүлүүгүн да Альберт? Сөбүлээн аа. Тугунан үчүгэйиннэр ас үрдүөр сылдьарын Ас ас үрдүөр дьаҕан аһыы дьаҕан. Хаһан да түктаабаккын да. Түктаабаккын. Онтон бэйэн идэҕин бу үөрэххин бүтэрдэххинэ ханна үлэлии барар былааннааххын? Мин тыбы куоракка хаалан мясной туордарга баҕар киириэм. Эт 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 үтүнэн. Тамаар үүт үтүнэн да киирхүнэ. Бу университекка практика чааһа төһө элбэҕий? Практика чааһа элбэх аһа. Этам үөрэх практика туох үөрэх кэмигэр практикалар бааллар. Онно манна кэлэн эмиэ хайыбыт эт эт тон хайыбыт эксперимент эксперименнаан көрөбүт. Өссө үүт үүт өтүнэн эмиэ бар дии. Үүт өтүнэн онно анализ анализтыыбыт, хайыбыт. Магистратураҕа хас сыл үөрэнэҕитий? Мин магистратура икки сыл үөрэнэбин. Ол быыһыгар практическай чааһа элбэх да? Аһа элбэх. Холобура бэйэн ханнык темаҕа үлэҕин аныаххын баҕараҕыный, тугу үөрэтэ сылдьаҕыный? Мин Бүтүн былыр туохпун бакалавриаппын тугунан бүтэрбитим. Котлет именно Котлет? Котлет из оленины этэ. Нар таба этигэр сылдьар эбиккин дии. Таба этигэр. Аха, антон салгыгын аны. Антон аһана халгыбын. Өсө эбэм биэрэбин. Атын тугун хайыын бизе атын магистрам буолар быһыымынан тугунан техно безопасность үстүнэн көрөбүн. Төһө свойствотын иһин сүдүк көрөбүн. Онтон эн технолог киһи билэр буолаан дии Альберт. Холобура, улуус-улуус этэ аһа эмиэ тус-туһунан дуу, айылҕаттан тутулуктаах дуу, ону ол кыылы-сүөлү көрбүт условияттан тутулуктаах дуу, хайдах көрүүтүттэн истибиттэн тутулуктаах. Оннооҕор били астыахтарын иннинэ хайдах тымныыга турбуттуу, ичигэскэ турбуттуу диэн эмиэ этэмиэ онтон тутулуктаах дииллэр. Билэргит буолуо, үөрдэргит буолуо. Онтон бу магистратураҕа төһө элбэххитий, онно ыччат дьон бу идэҕэ төһө кэлэллэрий? Рестораҥҥа бюджетинэн 10 киһи бар, 10 киһи өт. Тирэстээх киһи Уолаттар элбэххит дуу, кыргыттар элбэхтэр дуу? Аа, кыргыттар кыргыттар элбэхтэр манна. Кыргыттар элбэхтэр, уолаттар иһин бааллар. Уонна атын рестораҥҥа в основном кыргыттар бааллар да. Бурдук аска чоҕунан мастер буоллаан да. Тугу баар астыгын дуу? В основном булка стачым. Булка. Булка. Ону эмиэ үөрэхтээх киһи үчүгдүк астыыр буолла. Торт ардыгар торт торт хайаччы. Инте билигин торт астаан хаччы бөтүн оҥороллор диэн холобура Пока, пока. Ох да. Төһө сөпкө астыыллар диэханыгын эбэтэр иннеме билии үөрэх наада Билии үөрэх наада диэханыгын. Тойхан эмиэ туохтаҕындаах Бэйэтэ быраабылалардаах. Быраабылардаах, ньымалардаах. Стандарт. Стандарт баар. Дьэ, Альберт Бекер идэлээх киһи диэх курдук, олус үчүгдүк бу мөһөөччүгүнэн үлэлиир эбиккин. Аха, бу аны билигин оһоххо хатыахтаах. Мантан төһө толуктаай хайдах ууруллубутуттан хас диаметрдаах холобура мөһөөччүк бассыан сөбүй? Нэтэн бу хас 200 диаметрдаах чараас буоллатын ордук бу. Түргэнник хатар уонна түргэнник вялис гынар. Альберт дьэ эйиэхэ махтанабыт. Эн бэйэн өссө иннигэр туох сыаллары-соруктары туруораҕыный, үлэҕинэн өссө туох баҕа санаалааххыный? Атын дальше үөрэхпин үсүдү бүтэриэм этэ магистратурабын. Уонна үчүгэй үлэ булан манна куоракка үчүгдүк үлэ үлэ дьахмаан. Саха төрүт аһын элбэтиэххин баҕараҕын дуу, холобура хай хайысхаҕа үлэлиэххин баҕараҕыный? Аа, атын аһаха төрүт аһын хайахын баҕарабын, элбэтиэххин баҕарабын. Уонна Ханнык өттүгэр үлэлиэххин баҕараҕыный? Тэн бу эт өттүнэн. Эт өттүгэр. Чэ, эн астаабыт табаҥ этэ биһиэхэ манна Дьокуускайга дэлэччи уонна хоточчу тарҕаннын диэххэ, эн үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын, бүгүн кыттыбыт буккар махтанабын. Махтал. Юрий үтүө күнүнэн дьэ. Аха, бу оһоххо кини төһө өр хатыахтааҕый? Оһоххо кини температуратыттан Хас температураҕа турарбытый? Температурабыт 6-15-тэн 7 дылы буолар. Уонна кини биһиги в основном влажноһыттан көрөбүт. Влажноһа бу палочка 13 бырыһан буолуохтаах, ону до и после он обработки не буолар дии. Ыйааһыннаан көрөммүт, баһарабыт. Уонна температуратын туруорабыт. Уонна ол 13 бырыһынан кини примерно 2 чааһынан хитэр. Сөп буолар дии. Оччоҕуна бу манан кини хатырыллан бүтэр дуу, өссө сойутан баран өссө тугу эрэ хат оҥоробут дуу? Бу Туох этаптар ааһарый? Вяленый палочка кини бир этапта. Холобура, кини алтон ол кыраадыһын тутуһаммыт влажноһыгар дылы тиэрдэбит уонна уже хойутааһыҥҥа барар. Аҕыс кыраастан уоҥҥа дылы хойуохтаах уонна ол кэнниттэн уже вакууматорга упаковка тиийэн упаковкаланыахтаах. Онтон сушеный варианнара бааллар. Сушеный варианнарын икки этап болор. Иккис этабыгар кини сушеный палочка кини влажнаһа быдан бу вяленайдаа кыракый буолуохтаах. Уон бырыһын буолуохтаах, ону ол бастакы этабыгар киниэхэ биһи градуспут 70-тан плюс-минус 2 градус туруорабыт. Оннука 60 мүнөтө туруохтаах. 60 мүнөтө турбутун кэннэ комнатный температура хойуохтаах. Онтон хойбутун кэннэ ол иккис этапыта тиийэбит. Иккис түһүмэҕэр кини 5 градус, плюс-минус 2 градуска эмиэ хылыйар уонна ол уже Отуттуу мүнүүтэ буола-буола бэрэбиэркэлэниэхтээх. Кини влажнаһа ол уоҥҥа тиийдэ даҕаны эмиэ тохтуур. Уонна аппарааттан хостоммот, аппарат иһигэр туран ата хойуохтаах эмиэ комнатный температура дылы. Оттон витаминин чаһынан, иҥэмтиэтин чаһынан хайда туһалаах буолуой? Тэҥнэр дуу? Тэҥ соҕус буолуохтара. Онтон болдьоҕунан, срогунан хайа уһун буолуой? Сушеный быдан уһун буолуоҕа. Тоҕо хаппыта быдан уһун буолуоҕа. Тоҕо тэгэ вяленыйга иһин били влажная үрдүк буоллаа дии. Ол сушенайдааҕар. Ону кото иһин бир дьайар. Онтон киһи кырын да иһитэҕин тотон хаалар дии бу астан. Эн бэйэн амсайды амсайан көрөр буолан дии. Тоҕо буолуой? Иҥэмтэтэ үчүгэй. Үрдүк буолан дии. Бу спортсменнар иһин хиирастара улаатабат ити. Ону ити ол иһин кырдьаҕастарга даҕаны спортсменнарга даҕаны быдан туһалаах табата буолар буолла. Эр дьоҥҥо. Юрий бэйэн быйыл үөрэххин бүтэрээри дьарыгыккын дьэ тоҕо чопчу бу технолог идэтин талбыккын эн? Мин дьэ мин интерес баар этэ. Ким аҕалбытай ол интэриэһи, ким эйиэхэ көрдөрбүтэй ол интэриэһи? Ас астык билэр этим нем уонна ону хайдах процеһын нем барытын билиэхин баара былаханы бу бар диэннэр буйдан эппиттэр аны бастаан эти поварской курдук киирэн ылбытым ону уже место буолат ону оннук майгынныыр гынан быдан углубленный курдук тем олордо Дириҥтэн оннук ата бу технолог үөрэ бар Бэйэҥ ханнык мустун төрүттээххиний? Чурапчы. Оччоттон Чурапчы аһынан өйүнэн аатырар. Онно үлэлии оройкон хөп буоллаҕа дии. Практиканы ханна аһааччыгыный? Практиканы бастакыбын манна чааһынай тэрилтэҕэ ааспытым. Онтон иккиспин түмэннэргэ ааспытым. Тирэһинэй да үлэн? Үлэтэ интэриэһинэй. Ордук ханнык хайысханы хөбүлүгүнүй? Эт, үүт, балык? Эт киэнэ бу да. Эт киэнэ да? Чурапчы олорон Эти тугун процеһа эт тушанан кэлэн хаҕалаан элбэнэн, эттэнэн маннык туохтан этэй илиинэн үлэ бар дэ маны быччанынан маны быһааһына. Оны иннэ да? Туох дипломнай үлэлиин оҕор сылдьаҕыный билигин тугу үлэлии үөрэтэ сылдьаҕыный? Билигин оттон направлением место мясной талбым оттон. Вон ото киириэхпит раз мясной барар. Кинилэр. Онна ток халбаһы игин эмиэ копченый сытар индустрынан буолар. Онтон эһи идэҕит төһө маннык перспективэлээҕи, кэскиллээҕи, Перспектива бар. Аха, холобура, бэйэ дьыалатын холобура, хаамай табыгастаах идэ баҕалаахтыы. Бастакы очерт турар буолуннар дии. Аха, туох маннык тиийбэтий, холобура, ити ас өттүгэр, холобура, биһи сахабыт сиригэр туох баар буолуон наадан дии саныгыный бэйэҥ көрүүгэр? Онтон туох тиийбэтэ буолуо в основном бу продукция аны эт кэлэрин курдук гына хаһаайыстыба да суох буолан улахан. Ити ол тэрилтэлэргэ үллүһү дьаҥын иһиттэххэ туох барыта аҕалаллара. Олата бэйэбит дойдубутугар Сахабыт сиригэр тыа хаһаайыстыбата таба бар. Таба. Таба сылгы сүөһү сайдыылаах. Бэн оттон инньэ сыһыннааххын дуу хотоҥҥо иһдьэр Бар. Баҕалааххын дуу? Бэйэбит төбөлөөҕүнэн быйыл уону кыстатыып баҕала. Бар эбит чоҕоно эн маннык аһы аһаан сиэн турбулаан дии. Бүгүн бу таба этин хайдах буһарары көрдөрдүн. Бүгүн эһиги бу көрдөрүүгүтүнэн баҕар дьон эмиэ оҥостуохтарын баҕарыахтара дии. Холобура, дьиэ условиятыгар мин маннык хайдах астыныахпын сөбүй Юрий? Дьиэ условиятыгар оттон Духовкаҕа эн буһарыахпын сөп да маннык. Духовкаҕа аһар күүстээх буолар ол. Бу уонна специально анаммыт тэрил буолла дьэ. Хатарарга анаммыт дьэ. Хатарарга. Онто дьэ маҕаһыыҥҥа тыланаллар дьэ сушилкалар иин онон эмиэ баҕар оҥороххо сөп буолуо да. Ман именно аһыр аһыр оҥороххо иһин буолуо. Дьиэ условиятыгар. Уонна туох баҕа санаалааххыный, Юрий? Баҕа санаа диэн үөрэнин диэн. Бэйэҥ үөрэххин эмиэ бүтэриэххин баҕараҕын уонна магистратураҕа барарым буолуо да? Оо, ону билбэтим, баҕар уже тугу эмитэ толкуйдаан дальше үлэлии барар. Туох сыаллааххын, соруктааххыный, туох былааннааххыный иннигэр? Секрет. Кистэлэҥ да? Сөп, Юрий кэпсээнин махтанабын, эн үлэҕэр ситиһиилэри, элбэх айыыны-тутууну баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһи бүгүн агротехнологическай университекка үлэлээтибит. Эһиги билбиккит-көрбүккүт курдук, таба этин хайдах хатарыыны кытта билистибит. Онон күн дэлэйин кытта чэгиэн чэбдик буолуҥ, биһиги биэриибитигэр көрсүөххэ диэри.